fwyaf sy'n denu'n sylw ni nawr ynghylch y Defaid Cheviot Tiroedd y Gogledd. Ac yma, wrth fy ochr i, mae rhywun sydd wedi bod yn cadw nhw ers blynyddoedd maith bellach, Gwen Williams o Ynys Môn. Croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Wel, am fore heddi yn dweud, mae'r haul wedi dod mas, a mae'r rhain yn mynd wedyn yn ei gwyn yn sgleinio yn yr haul yn dyn nhw. Mae'n dosbarthiadau briliant di bob o'r yma. A mae'n neis iawn cael gweld gymaint sy'n cystadlu yn wedi efo'r cymuniadau sydd wedi dod i fewn. So, ynddi, mae o'n da iawn cael gweld. Wel, erbyn hyn, dyma'r trydydd bryd mwyaf niferus cylch y Defaid, a mae hwnna'n gweud llawer am y bryd yn dweud. Dwi, yn bersonol, lla i ddeud pam, a ydych chi'n gallu gweld, mae'r gwyneb a'r pen yn boblogaidd iawn. Maen nhw'n edrych yn smart iawn i gael edrych ar, a maen nhw'n bryd hawdd iawn i gallu... Swn i'n dweud easy going, ond maen nhw'n bach o waith am nhw, ond maen nhw'n smart i edrych ar, a fatha hwnna'n fwan, hwnna mae o'n sefyll allan, dydyn. Yr un sy'n cerdded o gwmpas yn rhydd. Maen nhw'n fywiog, yn nhw? Yndyn. Mae o'n reit doniol cael gweld pryd mae'r meheryn mae gyd allan y dosbarthiadau mawr yma. Bach o hwyl cael gweld pawb yn dal nhw, gan maen nhw mor wyllt. Fi'n joio gweld nhw'n rhedeg yn rhydd, achos dyna pryd chi'n gweld nhw'n naturiol, ond mae'r sbri mwyaf fel ti'n gweud yw pan maen nhw'n trefn dala nhw wedyn, un o'r ddyn, mae hwnna'n yn cynnig fwy o adloniad, ydw e? Yn union. Dwi'n bod neb yn gael doler? Ia, na ni sefyll ochr yma. Ond mae'n bwysig iawn gweld nhw'n rhydd, dwi'n meddwl, achos ti'n gallu gweld wedyn yn union y corff sy'n mae'r pen yn ista, ti eisiau'r coesau'n gywir. Dwi'n meddwl lle i weld yna mor dda pryd maen nhw'n sefyll yn llonydd. A fel ti'n dweud, maen nhw'n alert, so dyn ni'n dweud, pryd maen nhw'n rhedeg o gwmpas. Ni'n gwybod nawr pam mae ffermwyr yn gwneud chwaraewr rygbi da iawn, achos dyna mae'n ei wneud bob dydd yw rygbi taclo Defaid. Dyna pam nes i fynd i fewn i rygbi dy meddwl, so gynnau'i brofiad. A pam ti'n gweld meheryn bydde ti'n gweud, hwrdd bydde ni'n dweud, yn dod i gwrdd â ti, mae eisiau bod yn grif wedyn, yn bys e? Yndi. Di Owain ym Mhardner yn mynd i arfer me efo'r Baltex, a dyna ni, Floyd, briliant. A dyna ni, mae'r beirniad wedi gwneud i benderfyniad y gyflym iawn, Mr Alan Smith o Ynysoedd Erch yw'r beirniad, a fydd e ddim yn hir ydw e? Na, dwi'n meddwl, ti'n gwybod beth ti'n chwilio am, yn wedig mewn dosbarth mawr, rhaid ti just pigo be allan yn dylygu pryd maen nhw'n rhydd, a wedyn, fwy fanwl wedyn a gweld beth sy'n neud orau i, yn wedig efo hein i facu, ynddo, so. A i ddosbarth yr wy'n hyrddod, mae fe'n, hwn i'r hein yw dyfodol y ddiadau, lle fe? Ia, yn union. So ti'n sbio ar y glân a ti eisiau gwybod bod nhw'n y danedd cywir, y traed cywir, y corff cywir i facu diwedd y dydd. Os dyn nhw'n mynd yn byr neu i diwythus masnachol. Yndi, llongyfchiadau. Wel, chwarae teg i'r beirniad. Mae wedi gosod Floyd, Lloyd, Bryn Owen, Powys yn gyntaf. A nawr na i fynd i gael sgwrs gyda fe. Diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Diolch o galon. A dyma ni, yr enillydd. Wel, llongyfarchiadau. Croeso. Croeso! Cymraeg arbennig. Dwi'n dysgu Gymraeg. Wel, ti'n neud yn dda iawn, wrth gael ddweud. Ond wedi wneud hyd yn wyll yn y dosbarth yma. Dosbarth cryf ar i ennill. Ie. Be sy'n mor arbennig am yr hwrdd? What's so special about the ram? He's just been a cracker since the start, to be honest. He's got great skin, conformation, got a leg in each corner. He's really done me proud today. And he's actually quite tame compared with the others. Oh, he's spent a bit of time with him to get him there, but yeah. Brilliant. Llongyfarchiadau mawr iawn. Da iawn. A parhau dysgu Gymraeg. Mynd dda dy ti. Thank you. Diolch ti.